for today's video guys. So mo ni ganap gahapon guys na nangaon mig lechon. Kaon na tag lechon guys. Sausaw sa kuan guys, ketchup. Agkamot na to guys. Kaon guys. Nang lospad nagkumaon guys. Mauna akong makauban ng draswan guys, lamisa. Pay lechon guys, naiu guys, kalami sa lechon. Agkamot guys, nga itom ra, nga lagom. Saw-saw sa ketchup. Kadugay po mo saw-saw. Kaon guys, kalami. Kalami, tapos ka na, tad kay kadaghang tao guys. Tad lechon. Kinsay mo kaon guys, daghan pa diri naik bukog bilin.